Okay, so welcome kasing kakabsat. Before ta ko irugi, lado kay magpasalamat on Sir Simon Talawan sin panang request na sina ay tutorials. And of course, salamat kasi na maminanda kayo karkaro sin patuloy panong suporta sina ay YouTube channel ta ko. Okay, so tulo lang kakabsat di chords ay nausar sinay. So nga medyo nalaka. Tapos sasamot lang ay strumming pattern di mausar. Manrugi sin verse 1 hanggang verse 9. So this strumming pattern na bass, up, down, up. So ano din na bass part. Din na tulo lang ay natatabasin ang ato. 6th, 5th, and 4th. Up, down, up. Okay, so ipadas ako. Tanda kami ay pobre, adikan man babawi, ay nalpas mo ay inkari, ay saken dilaylay dan hanggan natong paltanan. Okay, so kamana di lang kakabsat di verse 1 and wala di passing chord na every malpas di sa ay verse. Sumata baay mi yan baklaging pasang pati paisan isibong mi yan ugugot di sayuti. Yan inapoy impasangoy pati paisan isiboyo yan inadugo ay bato etoy pay ay itutluta yan ka naman mga tako. Amoy kausaran na. Okay, so kamakama na nilang kakabsat hanggang namin kayo sin verse 8 pare-parehas di chord progression na. And adi yung lingling-lingan kanak ay tudyo kon san subscriber ni sa baba. And of course pati din sa bell na tapno ma-notify tako no wala di barbaro en tako i-upload.